Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sobat semua dimanapun kalian berada di channel ini, channel Naga Zian. Baiklah teman-teman sekalian, mudah-mudahan kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi dalam video kali ini saya akan memberikan suatu penjelasan atau cara mengobati ayam yang kurang sehat. Ini tepatnya untuk ayam KT saya yang kelihatan lesu, lemas, dan letih. Kira-kira seperti itu sobat. Jadi jangan kemana-mana, terus ikuti channel ini. Baiklah sobat semua, inilah penampakan ayamnya sobat yang kurang sehat yang saya bilang tadi. Ayam KT yang ini, ayam KT jantannya dia kurang sehat. Kelihatan dia lemah, lesu, dan setiap hari nampaknya dia kurang bersemangat sobat. Jadi sekarang kita tangkap dulu ayamnya, baru nanti kita kasih obat sama dia. Ini dia sobat ayamnya, dia jinak-jinak liar nampaknya sobat, dan ini sebenarnya dia sudah tua. Semua keturunan ayam KT yang ada di sini adalah keturunan dia jantannya. Ini dia sedang diumpani dan akan ditangkap sobat. Kita kasih makan nasi dulu baru ditangkap. 1, 2, 3. Oke, dapat sobat semua. Sekarang kita bawa dia dulu ya sobat, kita obati. Jangan kemana-mana, saksikan terus video ini sobat. Oke sobat, inilah dia ayamnya, sudah kita tangkap. Ini kelihatan dia kurang sehat, dia lesu nampak, dan seterusnya dia juga batuk pilek nampaknya. Ini dia ayamnya, paruhnya ini selalu terbuka, dan sekali dia kedengaran atau terpantau batuk sobat. Jadi kita kasih dulu obatnya agar dia sembuh lagi. Oke sobat, adapun obatnya yang kita kasih di sini adalah ini dia sobat. Ini dia. Ini adalah bawang putih sobat. Jadi kita berikan ini ke ayamnya. Caranya kita ambil dulu sebagian kecil atau kita iris dulu, baru nanti kita masukkan ke dalam mulutnya. Jadi sobat, kita ambil sedikit saja, kita ambil menggunakan pisau ya sobat. Segini, ini pun nampaknya sudah terlalu banyak sobat, masih bisa kita kurangi dulu sedikit. Caranya kita buang dulu, baru kita kupas. Nanti kita akan tunggu bagaimana reaksi ayamnya, atau kita akan pantau beberapa hari ke depan. Nanti saya akan buatkan lagi videonya. Seperti ini sobat. Setelah seperti ini, kita ambil sedikit saja sobat, kira-kira segini saya sudah cukup, dan kita akan geprek dulu sobat, atau kita tokok dulu menggunakan tangkai pisau ini atau mungkin batu, terserah kita. Yang penting dia agak lunak sedikit, jangan keras seperti ini. Tunggu ya sobat. Oke sobat, ini dia obatnya sudah kita geprek tadi,
sudah agak mengecil dia atau agak lembek dibandingkan tadi. Yang tadi baru kita ambil tuh bawangnya keras sobat. Dan sekarang mari kita kasihkan ke paruh ayamnya. Oke sobat, ini dia ayamnya. Mari kita masukkan ke dalam paruhnya. Kita buka sedikit menggunakan jari sobat. Tapi awas jangan sampai kena matanya tangan kita atau jari kita, karena itu membuatnya sakit. Kita masukkan seperti ini. Kita masukkan lagi dikit lagi sobat sampai ditelannya. Oke, sudah berhasil sobat. Dia merasakan manis-manis asin mungkin sobat. Ini dia. Sekarang kita lepas lagi ya sobat. Sekarang sudah kita kasih obat. Sekarang waktunya kita lepaskan. Dah dia pergi lari sobat. Jadi mungkin itulah yang bisa saya jelaskan dalam video ini sobat. Dan perlu kita ketahui bahwasanya bawang putih itu sangat bermanfaat sekali tentunya untuk ayam sobat. Jadi ini begitu banyak manfaatnya bagi ternak kita. Dan pemberiannya seharusnya kita berikan setidaknya 2 kali sehari. Kalau memang kita sempat 3 kali sehari juga saya rasa tidak apa-apa. Oke sobat, mungkin dalam video kali ini saya cukupkan demikian. Tunggu video selanjutnya tentang update bagaimana situasi ayamnya setelah kita kasih bawang putih ini. Terima kasih sudah menonton. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.